Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur qui as façonné le cœur de chacun, souviens-toi de la poussière dont nous sommes issus. Au plus profond de la terre, ne nous condamne pas. Proclamez ton Fils, vous qui craignez le Seigneur, louez-le, tous les fils de Jacob, glorifiez-le. Vous qui craignez le Seigneur, louez-le, tous les fils de Jacob, glorifiez-le. Mon Dieu, écoute-moi, pourquoi m'as-tu abandonné? Vous qui craignez le Seigneur, louez-le, tous les fils de Jacob, glorifiez-le. Vous qui craignez le Seigneur, louez-le, tous les fils de Jacob, glorifiez-le. Lecture de la prophétie d'Isaïe. Ainsi parle le Seigneur, en ce jour-là, Dieu resplendira de toute sa gloire sur la terre pour exalter et glorifier le reste d'Israël, car il y aura un reste en Sion et des survivants à Jérusalem. Ils seront tous appelés saints, inscrits pour rester en vie à Jérusalem. Le Seigneur lavera la souillure des fils et des filles de Sion. Il les purifiera du sang répandu au souffle du jugement et de la destruction. Et le Seigneur viendra se reposer sur toute l'étendue du mont Sion et sur ceux qui s'y assembleront. Nuée pendant le jour et fumée, et nuit lueur d'un feu flamboyant, car au-dessus de tout s'étendra sa gloire, comme le couvert d'une hutte en guise d'ombrage contre la chaleur, de refuge et d'abri contre l'orage et la pluie. Je veux chanter à mon ami le chant de son amour pour sa vigne. Mon ami possédait une vigne sur un coteau fertile, il l'entoura d'une palissade, il y mit des échalas et il y planta des cèpes de sorec. Il bâtit une tour en son milieu, y creusa un pressoir. Il en espéra des raisins, mais elle ne donna que des épines. Eh bien, habitants de Jérusalem et vous, hommes de Juda, soyez juges entre ma vigne et moi. Que pouvais-je faire pour ma vigne que je n'ai déjà fait? J'en espérais des raisins, et il n'a donné que des épines. Eh bien, je vais vous apprendre ce que je vais faire de ma vigne. J'ôterai sa palissade pour qu'elle soit broutée, j'en abattrai le mur pour qu'elle soit piétinée. Je la ferai saccager, elle ne sera plus taillée ni bêchée. Il y poussera des ronces comme sur une friche. Je dirai aux nuages de n'y plus répandre leur pluie. Car la vigne du Seigneur Sabaoth, c'est la maison d'Israël, et les hommes de Juda sont les plants de sa prédilection. Proclamez ton 6, près de moi ton bâton, ta houlette sont là qui me consolent. Près de moi ton bâton, ta houlette sont là qui me consolent. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Près de moi ton bâton, ta houlette sont là qui me consolent. Près de moi ton bâton, ta houlette sont là qui me consolent. À qui, pauvre âme paresseuse, te comparer, toi qui sans faire le bien te résignes encore à vivre dans le péché? Fais pénitence, le jugement est sur le seuil, par le jeûne et la prière purifie-toi, et dis au Seigneur, j'ai péché contre toi, accorde-moi dans ta bonté la rémission et le pardon de mes péchés. Insondable océan de bonté, assèche le sombre océan de mes péchés, ô Christ, irréprochable divinité, et donne à mon cœur la componction pour détourner les fleuves d'iniquité. Bienfaiteur de nos âmes et longanime Seigneur, afin que je chante et glorifie ta miséricorde ineffable. Ô Dieu qui nous ramènes encore à présent au carême, cette période sacrée, et nous donne d'aborder la 2e semaine comme un stade très saint, conduis, Seigneur, notre course à bonne fin, comble de grâce et de force nos âmes et nos corps, pour qu'au terme d'une course virile nous puissions tous devancer dans l'allégresse le jour souverain de ta sainte résurrection et porteur de couronne sans cesse te louer. Proclamez-nous-toi, qui est ce roi de gloire, c'est le Seigneur fort et puissant, le Seigneur, le héros des combats. Qui est ce roi de gloire, c'est le Seigneur fort et puissant, le Seigneur, le héros des combats.
Ô Seigneur, la terre et sa plénitude, l'univers et tous ses habitants. Qui est ce roi de gloire? C'est le Seigneur fort et puissant, le Seigneur, le héros des combats. Qui est ce roi de gloire? C'est le Seigneur fort et puissant, le Seigneur, le héros des combats. Lecture de la Genèse. Le Seigneur Dieu fit à Adam et à sa femme des tuniques de peau et les vêtit. Et Dieu dit, voici qu'Adam est devenu comme l'un de nous, pour connaître le bien et le mal, qu'il n'étende pas maintenant la main pour cueillir de l'arbre de vie, en manger et vivre éternellement. Et le Seigneur Dieu, le chassant du jardin de délices, l'envoya cultiver le sol d'où il avait été tiré. Il bannit Adam et l'installa devant le jardin de délices, et il posta les chérubins aux glaives flamboyants pour garder le chemin de l'arbre de vie. Adam connut Ève sa femme, elle conçut et enfanta Caïn. Et elle dit, j'ai acquis un homme de par Dieu. Ensuite elle mit au monde Abel, frère de Caïn. Abel devint pasteur de brebis, et Caïn cultivait le sol. Le temps passa, et il advint que Caïn présenta des fruits de la terre en offrande au Seigneur. Abel de son côté offrit des premiers-nés de son troupeau et de leur graisse. Dieu regarda favorablement Abel et son offrande, mais il n'agréa pas le sacrifice de Caïn. Celui-ci en fut très irrité et eut le visage abattu. Le Seigneur Dieu dit à Caïn, pourquoi es-tu irrité et ton visage est-il abattu? Si tu faisais le bien, ton offrande ne serait-elle pas agréée? Si tu te comportes mal, le péché est posté à ta porte et te guette, mais toi, tu dois dominer sur lui. Prochimenon ton cise, pose sur moi ton regard et prends pitié de moi. Pose sur moi ton regard et prends pitié de moi. Vers toi, Seigneur, j'élève mon âme, vers toi, mon Dieu. Pose sur moi ton regard et prends pitié de moi. Pose sur moi ton regard et prends pitié de moi. Lecture des Proverbes. Le Seigneur résiste aux orgueilleux, tandis qu'aux humbles il donne sa faveur. Les sages hériteront la gloire, l'ignominie sera la part des impies. Écoutez, fils, l'instruction d'un père, soyez attentifs à connaître la vérité, car c'est une bonne doctrine que je vous livre, ne négligez pas mon enseignement. Je fus, moi aussi, un fils pour mon père, tendre et chéri aux yeux de ma mère. Or il m'enseignait en ces termes, que ton cœur retienne nos paroles, observe nos préceptes, ne les oublie pas, ne méprise pas les paroles de ma bouche, ne t'en écarte pas, ne les abandonne pas, elles te garderont, aime-les, elles veilleront sur toi. Principe de sagesse, acquiert la sagesse, au prix de tout ce que tu possèdes, acquiert l'intelligence, étreins-la, elle t'exaltera, elle fera ton orgueil si tu l'embrasses. Sur ta tête, elle posera un diadème de grâce, elle t'offrira une couronne de délices. Écoute, mon fils, accueille mes paroles, et les années de ta vie se multiplieront. C'est la voie de sagesse que je t'enseigne, c'est dans le droit chemin que je te fais marcher. Si tu marches, tes pas y seront sans crainte, si tu cours, tu ne trébucheras pas. Retiens mon instruction, ne la lâche pas, garde-la, c'est ta vie. Dans la voie des pervers, ne va pas t'engager, ne marche pas sur la route des méchants, évite-la, n'y passe pas, fais un détour et passe outre, car s'ils ne font le mal, ils n'endorment pas, le sommeil leur manque, ils n'ont plus de repos. C'est que le pain qu'ils mangent est la méchanceté, ils s'enivrent d'un vin qui les conduit au crime, mais la route des justes est comme la clarté de l'aube, dont l'éclat va croissant jusqu'au lever du jour. Le chemin des impies est rempli de ténèbres, ils ne savent sur quoi ils trébuchent. Mon fils, sois attentif à mes paroles,
Prête l'oreille à mes discours, qu'ils n'échappent pas à tes yeux. Garde-les au fond du cœur, car ils sont vie pour qui les trouve, et tout le corps épuise la santé. Jeûnons d'un jeûne spirituel, rompons avec toute hypocrisie, fuyons aussi les pièges du péché, pardonnons à nos frères leurs offenses, pour qu'à nous aussi soient pardonnés nos péchés, et c'est ainsi que nous pourrons chanter, que notre prière devant toi s'élève, Seigneur, comme l'encens. Jeûnons d'un jeûne spirituel, rompons avec toute hypocrisie, fuyons aussi les pièges du péché, pardonnons à nos frères leurs offenses, pour qu'à nous aussi soient pardonnés nos péchés. C'est ainsi que nous pourrons chanter, que notre prière devant toi s'élève, Seigneur, comme l'encens. Les prophètes, les apôtres du Christ et les martyrs nous ont appris à chanter la consubstantielle Trinité. Ils ont porté la lumière du baptême aux nations égarées. Les anges et les hommes sont devenus concitoyens. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Notre-Dame, n'oublie pas les malheureux jusqu'à la fin, mais par ton intercession, délivre-nous des périls qui nous menacent et de l'imminente condamnation. Mère de Dieu, à la colère du Maître, veuille arracher tes serviteurs. Par les prières de ta très sainte Mère et de tous les saints, Christ notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen.